وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хьехар, университетехь хьехархо ву ша. ТӀаккха цигахь шийла болчара олу, сесси тӀе ма кхаьччахьа, хьайн болх бехьа ахча даккха олий. Ша цаьрга олу, мегаш дац, хьарам ду, уьш кхеташ бац. Уьш кхетабеш хьехам бахьара, ахьа иза царна дӀа ца къовлахьа, уьш дӀабоху цигара. Хьоьга мутаӀелим дӀавоху, студент дӀавоху. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. سبحان الله. Массарна хууш дара иза, къаьсттина Россехь вай долчохь и хӀуманаш дуй. Делахь а, субханаллахӀ, бусалба стаге лелош хилча, чӀогӀа новкъа ду-кх. АллахӀа Къуръан чу Ӏазза ва жалла боху, жуьгтий ша буьйцучу хенахь, уггар АллахӀа кхоьллина долу боьха халкъ ду-кх иза дуьйцучу хенахь. АллахӀа Ӏазза ва жалла ма де мел аьлла хӀума деш хилла цара, де аьлла деш ца хилла цара. Шайн тӀедоссийна жайнаш галдохуш хилла болу нах бу уьш, шайна тӀебахкийна пайхамарш бойуш хилла болу нах бу уьш. Уьш буьйцучу хенахь, سماعون للكذب أكالون للسحت. Харц долу къамеле ладугӀуш бу уьш, шаьш дийца дуьйцу цара, ла а дугӀу цара, أكالون للسحت, сухьт дууш бу уьш. Цара бу Ӏелам ришва, взятка, взятка аьлла даьхна дуй, аьлла цигахь Ӏелам наха. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل, боху АллахӀа Ӏазза ва жалла. Аша вовшах, шуна юкъе цхьаболчара вукхеран даьхни ма дуийла мегаш доцучу агӀор, хьарам агӀор. Ӏелам наха хӀун аьлла цигахь? Цуьнгара кхеравина хьа а даьккхина, я цуьнгара лачкъийна, я харцдерг дийцина цуьнгара хьа даьккхина, я ришва аьлла, я цунах взятка аьлла. Ма дуийла аша. ТӀаккха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бух болчу хьадисехь: لعن رسول الله, Ӏабдуллах ибн Ӏамрас далийна ду, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а. Цо аьлла-кх: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي. Пайхамарс неӀалт аьлла хьуна, аьлла ву хьуна, иза взятка луш верг а, иза оьцуш верг а. Взятка луш верг а, оьцуш верг а, шиъ а, вукху риваятехь раиш аьлла, цу шинна юкъа лелаш верг аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла, АллахӀ, لعنه الله боху хӀун ду, Дала шена къинхетамах гена ваккхийла и боху ма ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла волу стаг, неӀалт аьлла долу хӀума муха лелор ду, бусалба стаг. ТӀаккха цу юкъа лелаш болу нах. Хьажа, аша деш долу зулам, хьажа, мел доккха зулам ду. Ӏилма Ӏамош хьавеана волу стаг, дуьненан Ӏилма хуьлийла иза, я шарӀан Ӏилма хуьлийла иза. Дуьненан Ӏилма. Ахь лор дезаш веана, масалан, стаг. Ахча деллачунна дӀакъовлахь, ца деллачунна ца къовлахь. Ӏовдал нах чекхбовлийта, хьекъал долу нах чекх ца бовлийта. Ткъа хӀун дина болу билгало хир ву цунах, хӀун Ӏемар ду цунна? Хьо уммат юкъе бусалба нахана араваьлча хӀун Ӏемар ду цунна? ХӀун болх бийр бу цо? Аманат ма ду болх. Хьуна хууш долу болх, ахь цунах ахча оьцуш беш болу болх аманат ма ду. Дуьххьара хьайн аманат дохийна ахь, хьайн болх кхочуш ца бо ахь. Цхьаъ. ШолгӀа дерг. Латтахь зулам даржош ву ахь, бохам баржош ву ахь. Муха? Иза Ӏилма шен Ӏамалийн къа хьаьгна хьавеана волу стага цунна ахча делча, и чекхволуьйтуш вацахь. Я чекхволуьйтуш вацахь. Ахча дӀа ца делча, экзамен допускать ца ву боху, ца ваьш нисло. Хьалха сессиша, хьан паргӀат зачётка юкъа а дуьллий, дӀахьуш дарий ахча цхьана хенахь. Юкъа еш нах хуьлар, методисташ хуьлар, кхиберш хуьлар, кхиберш хуьлар. Цул тӀаьхьа уже тӀаьхьа прогрессировать деш, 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 цхьа компьютер тӀехь уже экзамен шереш даьча, цул тӀаьхьа экзамен допускать ца ву. Ахча дӀа ца делча. Хьажа ахь деш долу зулам. Шен къахьоьгуш волу стага чекх ца волуьйту-кх ахь. А къахьегна ца хьегнарг цхьаъ ву-кх хьуна. И чекхволуьйту ахча хьаделларг. Мила хир ву ахь бала, ахь чекхваьлла стаг, диплом эцна чекхваьлла, 4 шар деш, 5 шар деш дӀавахана стаг. Мила хир ву цхьа аманат доцуш? Цо хӀун дийр ду вон, соьгара даьккхина, аса доккхур ду, хьан метта хьеха дӀахӀотта, цо лелор бу-кх иза болх. Я ша балха тӀе хӀоттинчу хенахь ахча хьадаккха гӀертар ву-кх ша дӀаделла долу ахча, ша доьшуш даьлла долу ахча. Хьо деша ахча деллиг бен волуш ца хилча, деша дӀахӀоьттича, деша чекха ахча луш верг бен волуш ца хилча, тӀаккха хӀун нах арабар бу вай нахана юкъе? Цундела дукха хьал вича иштта лахча вахьа ду-кх вай цундела. Бусалбанийн массо а хьал иштта ду-кх. ХӀо, Лор дезаш ву хьан хьо, дешна ваьлла хьо. Ши хӀума ма ду муьлхха Ӏилман тӀехь. Теори, практика, практика, ши хӀума хила дезаш ма ду. Хьан теори ноль ю, хьан практика, мел чӀогӀа практика, Ӏемар ву хьо болх беш, цхьа Ӏаматан мега ву хьуна. Делахь а цхьа теори хила ца еза мисчу хенахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна Къуръан доссийна. Жабраил малик доуьйтуш хилла-кх цунна хьеха. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ши асхьабашна дӀахьоьхуш хилла-кх, хьуна хьехархо хьахьоьхуш ца Ӏемина иза. Цхьа практика хила еза муха, миччахь делахь а. Мичча валахь, спортехь валахь, миччахь валахь, первый хьан дуьйцу хьуна тренерс. ХӀара дан деза, хӀара дан деза. Цул тӀаьхьа практиковать до ахь. Сразу практика тӀе волуш ца хуьлу. Зулам ду иза, харцо ю иза. Сан допустить ца ви ахь, и хьакъ долу стаг чекх ца валийта ахь, ахча даьккхина. Ахча ца деш верг чекхвалийта ахь. Валлахи, ахь ахча мел эцна чекхваьлла волу стаг вац, ахча мел чекхваьлла волу стаг, къемат дийнахь хьоьгара жоп доьхур ма ду хьуна. Цара мел дина долу хӀума. Цу балгӀа нахана цхьа лор вахана вешчохь, цо царна цхьа ямартлонаш йича. Цо шен болх кхочуш ца бича, я инженер хуьлийла, я кхин верг хуьлийла, оцо цигахь гӀалаташ дохуш, нахана цунах мел хуьлуш долу зе, зулам дуй, хьо цунах, хьуна дакъа догӀу цунах. Значит, ахь Ӏамийна иза эца. Ахь Ӏамийна цунах иза. Ахь чекхвалийтина иза. Дуьненан Ӏилма, шарӀан Ӏилма, цхьа а Ӏилма мегар дац, цхьа стаг чекхвалийта, цуьнгахь Ӏилма дац, цхьаъ валийта мегар дац. Аманат ма ду, болх аманат ма ду хьоьга, хьоьга АллахӀа жоп доьхур долуш ма ду. Хьо нахана гур вац, АллахӀ ма ву Ӏазза ва Джалла, маца дала дезаш дац вай. لعن الله الراشي والمرتشي. Пайхамарца неӀалт кхайкхина царна. ТӀаккха и хьарам ахча даьккхина, хьайна дийна ца Ӏаш чу а вахана, стаг валахь я зуда, зуда чу а вахана, хьайн беран даа деш. ТӀаккха хӀун ийман чохь, хӀун ийман хьаладер ду хьан? ХӀун доӀан жоп лур ду хьуна? Хьарам рицкъ дечу стагана доӀан жоп ма ца ло АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьа цхьа стаг тӀаьхьа пайхамар тӀекхаьчча, ши куьг хьаладан доӀанаш деш хилла-кх иза некъахь. Некъ бина. ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وغذي بالحرام، وملبسه حرام، فأنى يستجاب لذلك؟ Аьлла пайхамарс. Йиънарг хьарамчунах ю цунах, тӀейоьхнарг хьарамчунах ю цунах, мелларг хьарамчунах ю цунах, яа хьарамниг яийна цунна. Хьо цу кӀел воккху, хӀун дина аьлла жоп лур ду цу стагана? Хьан доӀан жоп ца луш йолу, ца луш долу бахьанаш ма ду иза. Хьарам хӀуманаш дууш ву. Хьан доьзална хьарамниг дууш ву. Хьайна хьарамниг дууш ву. Хьайн тӀедогӀуш стаг хьарам ду хьан. Кхин хьайн доьзал тӀедогӀуш стаг хьарам ду хьан. ТӀаккха хӀун бехк хир ду хьуна чохь? ТӀаккха хьан доьзалхо хьуна муьтӀахь ца хилча, бусалба динехь кхоччуш ца хилча, хӀун бехк бу цунна? Хьо жоп ло, хьо аманат ма ду, хьо ма ву. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Шу шаверг Ӏу ву, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу шаверг а шайн Ӏуха жоп дала дезаш ву. Хьо жоп дала дезаш ву хьуна. Хьо тӀехӀоттийна меттиг тӀехь. Хьо жоп дала дезаш ву хьуна. Хьо балха тӀехь, хьо хьехархо валахь, я хьехархо ялахь. Хьо студенташех хьо жоп дала дезаш ву хьуна. Иштта хьайн чохь ахь доьзална дууш долу рицкъанах хьо жоп дала дезаш ву хьуна. АллахӀ, وكلكم مسؤول عن رعيته, шу шаверг а шайн Ӏух лаьцна, шу хоттур долуш ду шу, шаверг масул. Даьхни. Мичара даьккхинера ахь, мича хьажира ахь? Дуьххьара ламаз хьан хаьттинчул тӀаьхьа даьхни хоттур долуш ду хьуна, хьо каш чохь. Мичара даьккхинера ахь рицкъ, мича агӀор хьажадира ахь иза? ХӀун жоп лур ду ахь? Хьан болх, нехан рицкъ даар тӀехь муха хуьлу хьан болх? Валлахи, ахь хьанал долу хьайн делла долу зарплата тӀехь, хьо хьанал лоцу хӀума тӀехь хьо сецнехьара, АллахӀу Ӏазза ва Джалла хьуна хьайн оцу хьанал рицкъанах шортта беркате ма дара хьуна. 15 тысяч бен дацахь а, 20 бен дацахь а. ХӀунда аьлча хьуна рицкъанах беркат дуй, беркатичи бен, АллахӀ беркатичи цунна беркат хуьлуш дара. Хьан мел дукха зарплата хьан далахь, 100 тысяч хьан далахь а, 15 дерг хьол беркат, АллахӀ беркат дина валахь а, хьол дика Ӏийр ву хьуна. Хьо беркат, АллахӀ беркат ца лой хьуна, хьан машен йогӀур ю хьуна. Хьан бер цомгуш хир ду хьуна, хьо цомгуш хир ду хьуна, больница яхар, циг муссу меттехь дӀа чу деттийла ду хьан ахча. КамАЗ дийна туда, хьо ма хиллара, хьоьца цхьаъ хир бу хьуна. Ахьа метте ахча дохуш, ришва йохуш наха лелаш вуй хьо, иштта хьо больница волуш хьоьгара йоккхур ю хьуна цигахь, органаш буй, аша дӀахеца ма бу. Аша лоьруш, аша тахана цунна цара вали Ӏуьрш валахьа, цара лечение йийр яц, шайн ахча ца делча. كما تدين تدان, хьо дӀа ма хилла, хьоьца цхьаъ хир ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда нахана, ولا تفسدوا في الأرض, бо АллахӀа Къуръан чохь. Латтехь бохамаш ма баржабе, бохамаш бу аша баржош болу. Аша баржош берг бохам бу. ХӀинццалц и динчо тоба а дина, АллахӀе юха а вирзина. Шен хьанал дерг доккхуш. Ӏад Ӏай, валлахӀи, ومن يتق الله يجعل له مخرجا, бо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Делах кхоьруш волу стаг вари, цунна ша вала меттиг лур ю хьуна, хьажалахь. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Цунна цхьанна а ца моьттучу кепара цунна рицкъ лур ду. Цунна рицкъ лур ду ша баха. Рицкъ луш верг АллахӀ ву хьуна. Хьо ма виннехь, хьо ненан кийрахь волуш биъ бутт ма кхаьччахь, хьан Ӏожалла, хьан рицкъ чудазош ду хьуна малико. Чу малико, Джабраил малик догӀуьйтий, цунна чу са а тухий, цунна рицкъ, цунна Ӏожалла шадерг чу язъеш ду хьуна оцу меттехь. Хьан язйина долу рицкъ хьуна хьакхочур ду хьуна, сихлой хьарам ала ма даккхий даьхни. Ма даий хьарам даьхни. Ма яржа латтехь, зулам ма даржаде латтехь, бохамаш ма баржабе. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. АллахӀа латтехь бохамаш ма баржабай, ма баржабайша и латтехь нийсо, и латтехь нисъо еанчул тӀаьхьа. Къуръан доссийна, пайхамар ваийтина, шадолу дин билгалдаьккхина, хьанал дерг, хьарам дерг билгалдаьккхина Ӏаш хенахь, цул тӀаьхьа боьхаллаш ма яржайша боху вайна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, бохамаш ма баржабайша латтехь. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. АллахӀна тӀетовжинарг ву, и кхача, и кхачаме ву цунна. Хьуна тоьар ду хьуна, хьуна луш долу, хьуна луш долу даьхни, зарплата тоьар ду хьуна. Хьо хьанал Делах кхоьру а кхоьруш, хьо Дала, пайхамар бохург деш волуш, хьо хьарам ларлуш вуй хьуна, АллахӀа хьуна вала меттиг лур ю хьуна. АллахӀа боху Къуръан чохь: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Делах кхоьруш волу стаг, Дала хьанал динарг хьанал деш, хьарам динарг хьарам деш, Дала де бохург деш, Дала ма де бохург Ӏаддуьтуш волу стаг, и ву Делах кхоьруш верг. يجعل له مخرجا, цунна выход лур из любой ситуации. ويرزقه من حيث لا يحتسب, цунна ца моьттучу кепара цунна рицкъ лур ду. Рицкъ АллахӀан карахь ду, цхьаннен карахь дац хьуна. Ша и болх лелийначо тоба дойла, хӀинца тӀехь ма лелабойла иза. Даккхалочу АллахӀа Ӏалашдойла вай вон мел долчу хӀуманах.